wĩkale mũvaka kĩla Ngai wakwĩkĩie thayũnĩ waku wĩthĩe nĩwamina ũtanamba kwĩthĩwa wĩ na Mwĩai. Vata naku ta family na ta ĩkanisa ya Living Gospel Church Kyũlũnĩ na the whole region, twĩ vata naku. Na nũndũ Ngai nũkũnengete mumo mwingĩ, na twĩthĩĩtwe tũkĩw'a mũyo kwondũ wa mumo ũsu. Kwoou tũkwathanĩa maisha maingĩ, ĩvinda ĩseo, ũtanu, mũuo wa Ngai, na Ngai akwĩke nesa. Twĩ vata naku, na nĩtũkũvoyaa. Asante, happy birthday. Amen. Mama. Yeah. Twasya happy birthday kwaku, Archbishop. Nĩtũkwendete. Live long. Twĩkale tũikwona na tũkyosa ũĩ waku. Amen. Tũũtũmĩe. Asante. Mwĩai akũathime. Amen, amen. Asante, Baba Askofu, tũkwendete. Amen. Asante. Hello. Yes, the Archbishop, Bishop Arthur Kitonga. Wendee ata? Bless the work of God. Amen. Amen. Ũĩ nĩ Yona Yona, comedian, kana actor wa ala makaĩ no mo ĩngĩ. Kũ no busy. Ayũmbona Jack Cherry TV na YouTube. Asante, Archbishop. Archbishop. Yu, simũ ĩno ĩ, nĩũkũnĩe simũ special. Special. Nenda ũkwĩa congregation nũndũ wa ũtani myaka 75 years. Congregation. Yani, nenda ũkwĩa, yani, nĩ ũndũ mũseo. Nĩ ũndũ mũseo. Ĩĩ, na nenda ũkwinĩa ĩ, kala kawathi kainawa ĩ, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Archbishop, happy birthday to you. Ĩĩ, ũitani myaka 75, nũtwathimaa. Ngai akwĩke nesa. Nyie nĩvaki nĩkalaa na kũu mĩang'o, na numa ngoka mbika kyumwa kyaku, nũndũ nũtwakĩte. Ĩĩ. Ai, umejenga watu wengi. Ĩĩ, na wĩthĩawa wĩ mũsaada kwitũ, Archbishop. Akwĩke nesa, twĩ ĩtina waku. May God bless you. Thank you. Happy birthday to you. Ĩĩ, wetawa, nĩtawa Yona Yona. Ĩĩ, mwana Asethi, mwĩsũkũũa wa Kĩloko, mwana Mũombe, mwĩvoko wa Kĩtutu, ona sũsũ Kĩloko ambene ngũkethye, na ndikwĩa happy birthday. Asante. Ndonya kũneena ndeto sya complimentary statement kwondũ wa our national father, ĩthe witũ Archbishop Doctor Arthur Kitonga, ũla Ngai waneenie nake kwambĩĩa myaka kũya ya 75 naku, kuma aumĩte nthĩ ya Uganda, na amanyie 1978, anooka kũtavany'a kambo kũndũ kũmũ kũte kĩw'ũ na andũ mathĩnaa. Na ĩla neew'ie akĩtavany'a nĩ kĩmwana kya sukulu, nasya ngenda kũthũkũma nũndũ nĩ mũtangĩĩe ungu wa mauta aya. Na ĩtina esa ũmbĩtĩkĩsya mauta ta mũtumĩa wa ĩkanisa nĩ mwanake. Na ũmũnthĩ esa ũmbĩtĩkĩsya mauta na ambatha ta bishop wa Makueni County Region ya Redeemed Gospel Church. Ndonya kũvatha ĩthe witũ na ndeto inya. Number one, nĩ loving father. Loving father nĩ kwĩtha nĩwĩtĩkĩlaa kĩla mũndũ na nũnengaa kĩla mũndũ ndaĩa, na ethĩawa e ndaĩanĩ o na kwa andũ onthe, kwa ma anene na anini, kwa athwii na ngya, kwa ma presidents na kwa ma governor. Na nĩ wendo ũla wĩ nthĩnĩ wa wake Ngai wekie nthĩnĩ wake. Na kũkwĩkwatĩsya na kũkwendea ũtanu kana kũtanĩa myaka 75 vaa ĩũlũ wa nthĩ ũithũkũma Ngai. Ĩthe witũ, nĩtũkwendete, nũtũtethetye aingĩ maitũ, na tũvoya myaka mingĩ ũendee kwĩkala thayũ nũndũ witũ, nĩ kana ũendee kũtũtethasya nthĩnĩ wa maũndũ ma. Na ĩndĩ karibu sana mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma vaa mesanĩ ya Kyeni TV. O tondũ nĩnina ũtavya nĩ kana myaka 75 ĩtina wake Archbishop Doctor Arthur Kitonga kwĩthĩwa amina kũsyawa, na ĩndĩ vala wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya ministry kwa nzĩa ya wĩthĩanu na ũlũngalu, vala aingĩ ma ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkanganyo maendee kũmũwish ĩvinda yĩasa kwĩkala myaka mingĩ. Na ĩndĩ Mũswaili aisye kana kyema kyajiuza, na nĩkyo ĩndĩ kĩtumi ũkwona aingĩ menyu mũendee kũtũma maũtũmane menyu vau mũimwendea kwĩkala ĩvinda yĩasa, na nĩkwatya nũndũ ũseo. Ngai nĩamũathime. Na ĩndĩ nĩ nake nthĩnĩ wa studio sitũ. Karibu sana, Doctor Archbishop Arthur Kitonga. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV. Mũseo mũno. Yes. Ĩĩ, nĩngwasya Ngai naathime Kyeni TV. Amen. Nĩkwĩthĩa kwĩsĩla kwa Kyeni TV andũ aingĩ nĩmaathimĩkaa. Yeah. Na vamwe na ũu, andũ aingĩ nĩmakwataa ndeto ĩno yatavĩnwa kwĩsĩla Kyeni TV, mũno mũno mũndũ ũya wa Ũkamba, ũkethĩa nĩmaathimĩka na nĩmeeyũmbany'a kũka kwa Yesũ Klĩsto. Karibu sana. Ĩĩ, asante. Twambĩĩsye vaa, Bishop. Umo waku. Umo, umĩte va? Numĩte mondo wa kũya Mindonĩ, kaũnti ya Makueni, Kasikeu. Kasikeu nĩvo nasyaĩwe, kana nĩvo nĩeetwe, yeah, Kasikeu. Yeah. Na nasomea vu Kasikeu Secondary School, twambĩa primary vu na twesa ũvika yu nĩ Kasikeu High School. Yeah. Na ku nĩkw'o nĩeetwe, asyai makwa maĩ o vu. Ona onthe nĩmatũtiĩte, lakini tũmaiĩte o mũsyĩ. Ĩĩ. Okay. Yeah. Ũtavany'a wa ndeto wambĩĩisye ndĩ? Nĩkwĩthĩwa Mũkamba aisye kĩthia kyumanasya nthĩ na mĩw'a. Neewie wasya wa Ngai nĩ kana kaini mwaka wa 57, nĩyo myaka 12. Na ĩla mwaitũ woonie ndivoya nĩyo mwana mũini, mwaitũ ambũĩa Mbivilia o ĩvindanĩ o yĩu. Na ndisoma primary school vu Kasikeu, ĩsyĩtwa yakwa yaĩ Pastor. Neetawa Pastor. Myaka 12. Ĩĩ, na yu nĩlika vu myaka 13, 14 vu neetawa Pastor. Nĩkwĩthĩa nĩmoonie nĩ na ngoo ya ũtavany'a ũvoo mũseo. Na vu nĩw'o Ngai wanumisye, kana uma vu ĩndĩ nathi, nĩnendete o nthĩ karibu syonthe ndunianĩ, ndĩtavany'a ũvoo, na ngona ũseo wa Ngai nthĩnĩ wa ngoo yakwa, nũndũ wa ũkua mũsalaba. Ĩĩ. Nthĩ ya Tanzania, nthĩ ya Uganda, nĩ kyaũ kyaũsukumĩie wavikĩĩa kuma nthĩ ya Kenya wakĩlanĩlya nginya nthĩ mũtũi ya Uganda? Ĩla naumie mũsyĩ, ĩla naendie neea mwaitũ, neew'a Ngai aindũma no kana ngatavany'e ũvoo. Nĩnaendie nambĩa na nau, nau ambĩa, "Ĩ mwana mũini, ndwaĩle ũtavany'a ũvoo." Ĩvindanĩ yĩu bado wĩ na ũkũũ wa myaka 12. Ĩĩ, na naĩ nĩnanenevanga kidogo ngavika 15 vandũ vu. Na ĩla natavisye nau, nau ambĩa ndekwona nĩ mũini mũno, ndyaĩle ũtavany'a ũvoo. Nĩw'o mwaitũ wambĩie, "Ethĩwa nũkwĩw'a Ngai akwĩtĩte, nũseo, thi ũtavany'e ũvoo." Na weethĩa ambĩa, "Kũla wĩthi kw'onthe, kua Mbivilia." Na ĩla naendie yu nambĩa ũkua Mbivilia kuma mũsyĩ, nĩkwĩthĩa mũsyĩ witũ tũyaĩ na mbesa mũno, na nau ethĩwa e o mũnywi wa ũkĩ, ũkesa kwĩthĩa ethĩwa nĩ kĩndũ tũkwenda tũtonya ũkwata twĩthi o kũla kwĩ mwaitũ. Na mwaitũ aĩ mama wa Anglican Church, na aĩ mũndũ mũĩkĩĩi mũno. Kũvikĩa ĩla Yesũ aimwosa, anaĩ mũndũ mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Anglican Church, anaĩ anambatw'a kyeo kya ũketha nĩwavika kĩwango kĩseo. Na naumie Kasikeu kũvika vaa Ilovi nĩtembeete na maaũ. All the way from Kasikeu to Nairobi? Ĩĩ, nookie ndembeete na maaũ nĩkwĩthĩwa ndyaĩ na mbesa. Na nĩneesĩ mũndũ ũmwe witũ wathũkũmaa, yaani, mwendwau, Athũkũmaa vaa nthĩnĩ wa vandũ vamwe matesawa biscuits. Na yu nooka kwake, na ĩla nookie kwakwa, bahati mbaya, neethĩa nake e na mũndũ ũngĩ ũnamũtembeleete, kwoou nde na vandũ va kyaũ vala ndonya ũkoma. Na nĩ Ilovi mũthenya wa mbee, yu ambĩa, "Yu kwathi ũmanthe vandũ vangĩ ũkome na ũyũka ũnĩ." Na yu ĩla naĩ vandũ va ũkoma, nakomie kyoonĩ. Na naamũka o saa o ii, andũ ila mambĩĩa kwa kyoonĩ, na kwĩtha kyaĩ public toilet. Yu nooka ĩndĩ vala wĩ, namwĩa, "No nakoma, lakini ndakoma vandũ vaseo." Na yu nĩw'o wanthokie nyũmba kwake nekalanga na yuyu. Nĩw'o nookie na neethĩwa o kanisanĩ o ĩngĩ ya Anglican kwa ĩlungu ĩnini, na nathi kwa Pefa vaa town. Na ĩla naendie Kĩkomba kwa Pefa, nĩw'o nakomanie na Paul Johansson, missionary kuma Mũingo. Na ĩla wonie nĩ na ũkũsĩ, amboyea, na ambĩa nĩtavany'e ũndũ ngwona Mwĩai aimbĩta. Na Ngai eka kyama, nĩ o mũini myaka, nĩakyaĩ myaka 18. Nĩw'o naumie vaa na nathi mwondonĩ wa Uganda, 1963 December, 63 December, nathi Uganda. Savalĩ yakwa ya kũvika vu yaĩ kale mũno, nĩkwĩthĩa naendaa ngakomane na Mayango, nĩkwĩthĩa naĩ namũandĩkĩa ango valũa na aĩ ku Charles Mũyũ. Na yu ĩla namũandĩkĩie namwĩa nenda kũka Uganda twĩthĩwe vamwe naku, na ambĩa, "Karibu." Na yu neew'a nĩngambĩĩa wĩa Uganda, nĩnathokiw'e nĩ Mayango Charles Mũyũ, Bishop Charles Mũyũ. Na ĩla naumie vaa, naendie kũvikĩĩa mwondo wa, nathi na ngalĩ kũvikĩĩa Kasese, twaendee na ngalĩ ĩno ya mwaki. Nathi navika ku, ĩ savalĩ yaĩ ndaasa na yaĩ ya challenge, nĩkwĩthĩa nayo naumie kũu nĩ ona silingi 5. Silingi 5. Ĩĩ, lakini ve mũndũ wanengie tikiti ya mana business class kwa train. Na yu ĩla naĩ ndavika Kasese, neethĩa kuma Kasese kũthi Toro kũla naendete, veendeka kyaũ? Veendeka silingi ingĩ 5, isu ingĩ na 5 enakyo naĩ nĩĩe syonthe nũndũ wakwa. Naendaa ndiwa mandasi, ngaũa masukuma, mindo, mindo, mavavaĩ, oou, na maiũ, mũno mũno maiũ. Yeah. Na ĩla navikie kũu, nĩw'o yu nambĩĩe kũkũlya yu nĩĩka ata, na kũyaĩ mobile kũkũna simũ. Tweekaa kũkũna simũ ii sya barabara na kĩla ingĩ sya, nĩmũmanya ũndũ syailyĩ. Yeah. Basi, kwa neema ya Ngai, naĩ na tũkũla nakuĩte twaĩ maana, noona nĩteo nĩyĩva, nathi neethĩa vandũ andũ maũtea ngũa. Nĩvo natee ngũa imwe naĩ nasyo nakwata mbesa. Syaku yu? Ĩĩ. Nakuĩte na kasandũkũ o kya kwĩkĩa navika kũu. Na ĩla natee ngũa ĩndĩ nĩw'o nakwatie mbesa sya kũvika Toro. Na nathi neethĩa Mayango, ĩndĩ atũmie mũndũ ambeteele. Nake mũndũ ũsu ambeteele, wĩtĩtwe nĩ Ngai, matatizo methĩawa me maingĩ, lakini Ngai nũvingũaa nzĩa no kana ũkamanya nũkũtongoesye. Yeah. Navikie wesa kwĩthĩa ũkũsĩ wakwa na ngama namatavya ũndũ mbikie. Andũ onthe meenda ũmbĩthukĩĩsya na meona nĩ Ngai ũmbĩtie. Kwoou nĩw'o naendie nakomana Mayango kũvika ũvu navikie, nũndũ watũmanie na ĩndĩ nesie ũmũkwatya, yaĩ laisi nayo. Kwa hivyo ndwatembeaie na maaũ kwa ĩlungu. Lakini kwa tei wa Ngai nakomana Mayango nĩwe ĩndĩ nauma vu navika vu nambie ũthi kũtavany'a ũvoo kwa andũ aa maumĩte Rwanda, refugees kuma Rwanda, akimbizi ala maumĩte ku. Na yu naiwa vu kwoo natavany'a, natavany'a nza kuma vu nathi Kamwenge. Navika Kamwenge kwaĩ kũseo nĩkwĩthĩa naendie neethĩa Akamba kũu, Agĩkũyũ kũu, Ajaluo kũu. Weew'a nĩ taĩ mũsyĩ yu. Ĩĩ. Yeah. Neethĩwa na kanisa nene, ĩndĩ twambie ũthi. Navika Kamwenge, naumie vu naĩ kwa refugees, navika Kamwenge, kwambĩĩa kanisa kũyaĩ laisi. Nĩkwĩthĩa nĩnekalile ndivoya ungu wa mũtĩ kwa mwaka mũima. Nĩ na members ana. Wĩ ungu wa ũtongoi wa uncle waku? Ĩĩ, wa Pefa. Yeah. Na ĩla nekalile vu, naendeea na ũvoya Ngai, namwĩa, Yeova, yu nĩĩw'a ethĩwa nĩwambĩtie, nenda ũtavya ũndũ ndonya kwĩka nĩ kwĩthĩa yu andũ ndikwona mayũka kanisanĩ, andũ ala mekũka aingĩ nĩmekũya kũmbona ndĩavani, lakini maiwenda ũlika kanisanĩ, ungu wa mũtĩ. Ngai eka kyama, nĩkwĩthĩa Ngai nĩwambĩtie kuma nĩ mwana, na yu naendee na kwĩana. Ngai eka syama na ndivoya Ngai ambĩa ĩva, yaani, lipa ĩla, ĩva ngarama ya mbaraka syaku, ethĩwa nũkwenda kũathimwa. Ethĩwa nũkwenda ũsonga na mbee. Ĩĩ, ethĩwa nũkwenda ũsonga na mbee. Kĩkamba, yeah, kĩthwa kĩngĩ ndĩneena ndĩemeewa. Wĩ sawa tu. Aya. Ĩva yau. Ngarama. Ngarama ya ũsonga na mbee. Yeah. Yu tiw'o naendie kĩĩmanĩ kũndũ kwĩtawa Nyavitusi kũu Kamwenge, kĩĩma syĩ kũlũ, nathi kwambata vu nekala vu matukũ ana. Kĩĩmanĩ? Kĩĩmanĩ, ndivoya. Kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Wĩya kyaũ? Ndaĩsaa kĩndũ. Neeteele Yeova. Mĩthenya ĩna mĩseo. Mĩthenya ĩna, mũthenya wa kana nĩw'o neew'ie Ngai aneena nakwa ambĩa, umaa, kuma mũthenya wa ũmũnthĩ nũkwona ũndũ mũnene ũkwĩka nthĩnĩ wa wĩa ũla Ngai ũkwĩtie. Na ĩla naendie navika ũvu Kamwenge, nambĩĩa crusade yu nambĩĩa, na natavanasya nĩ na radio, naĩ na mindo nĩ yĩtawa ĩmomo. Ĩmomo, naĩ na ĩmomo. Yeah. Yu naũngaa ngokama ĩmomo, nĩ na ĩmomo Ngai, na vai mũndũ kũmbĩthukĩĩsya. Ĩndĩ ĩla naendie nauma kũĩva ngarama ya wĩa ũla Ngai wambĩtĩe, naũngama numĩte kũũya kĩĩmanĩ ya Vitusi. Navika vu, andũ mooka aingĩ, na andũ aingĩ mavinga nduka kũka mbĩthukĩĩsya. Na ĩla andũ mookie aingĩ, nĩ ila njovu, mũsee ũngĩ wa Anglican ooka ambĩa, twenda wamina ũu, twĩ na revival vaya, ũkũtavya ũvoo tũnambonjoka vala mũvoyeaa. Yeah. Na yu andũ matangĩĩwa kwa wingĩ. Kyumwa ku kyaatĩĩe wa kyumwa nĩ story ndatonya kũtavya ũu throughout. Nĩ maũndũ maingĩ. Yeah. Twaendie twaambĩĩa kanisa wa kyumwa vookie andũ 250 kũmbĩthukĩĩsya. Mũthenya wa kyumwa ĩtina wamina kuma kĩĩmanĩ. Nauma kĩĩmanĩ, naĩva ngalama. Ũndũ neewie wasya wa Ngai. Yeah. Na ĩla naumie kĩĩmanĩ nooka navika vu nĩw'o Ngai weekie kyama. Yu andũ, capital ya PEFA yeetawa Hill Missionary Assemblies. Ĩla meewie ũndũ kweekĩka Kamwenge, matũma missionary weetawa, matũma missionary anyway. Yeah. Na ĩla matũmie missionary, ooka ambakĩa kanisa ya Mavati. Na ambakĩa kanisa ya Mavati yalika andũ, yu ethĩa twĩ na andũ karibu 300. Na ĩla meewie yu ĩndĩ yu moona ũndũ Ngai ũnũndũmĩa, missionary ũmwe, ũla waũngamĩe wĩa ĩndĩ wa PEFA nthĩnĩ wa mwondo ũsu wa Uganda na Congo, na mwondo wa mindonĩ, Rwanda na Burundi, ũu kw'onthe ũla waũngamĩe wĩa. Asya mwana ũsu ndaĩle kwĩw'a kũya Kamwenge. Naetwe capital. Athengeangiw'e. Ĩĩ, nathengeeiwe yu capital. Yu naetwe capital, tiw'o nookie natũngwa ĩndĩ mwalimũ wa ndeto ya Ngai. Ku Uganda. Ĩĩ, lakini na yu story ndaasa, lakini namambie ũtwa Bible school, yeah, nakwata diploma, na naendeea, nathi na Bible school, nambie kwata certificate na kyakwata diploma, na baadaye mona naĩe kwĩtha ndivundisya atavany'a.